Bini abo yakung yo phunuk pailiya yango. Kongsai bachakha hwnkhe achai phuru thik bini abo bo hai. Kongsa hwnkha khe kolok, kongsa hwnkhe bara. Omo hai khe chukya hwnwi no, bihik choli rimanya hwnwi no bihik bo bono yakar kwlang thangkha. Bwsa bo khoroknwi thwikha, bihik bo yakar kwlang thangkha. Kongsa khe hai khe se ma himnai na. O, yang hwnkha khe kolokma, kongsa debra gwla ta kolok. Hwnkhe yang hwnkha khe mwswk no logo. Waisi biya kwchwk kwrwi na? Oro kiting khai duljak tei wngwi thangkha. A bwskango no, omo yesku wngwi tongkhe da na? O bihik tongmani bo, a kamaino hamya nugwino bo ano yakarwi kwlangkha, tei ani bwsa khoroknwi chwla achaimani borok bo yakarwi kwlangbaikha ano thwibaikha. Aphuru ni simi no ang mutikhe tabuk babuno masa twi, sori hamyano masa twi, haino jala o tongo, kosto o tongo wngkha da. Tei tabuk ani bihik yakarwi kwlangmani bo ang jala kosto wngwi tongo, tei ani ekdigi kosto twtwi yakung rok hamya twtwi samung khaima bo rang rok maya, aroni bo ang kosto jala wngwi tongkha. Tei ang khe ba mwtwi khe mungda thangsinai, aboni bagwino ang tei kisa phano wngthun hwnwi sorkarno bo sanani muchungo. Ani bagwi banchina lama rwthun. Joto digino ang kosto kwlai tongkha. O bwsa mangni thwimani. Aboni twibo ang jala bono kosto bono tongo. Ani yakung khe mohaino bara. Kongsa bara, kongsa kolok wngkha. Hwnkhe kunu rokom himwi manrok wngo ta. Achai phuru ni thik nini yakung kongsa bara na? Achai phuru ni simi no amtwi bara. Ang khe uansugwi tongkha bo, kunu kisu wngwi bainai jora rok ma rwkha na. Kunu ma riya je achai phuru, achaimani no mo hai khe achaijak. Nini mung tam dara? Ani mung khe Donu Kumar Debbarma. Mo para tam khobjak? Obo hwnkhe to Karepara. Karepara na? Mungia kami, Mungia kami Karepara ta. Nini para hwnkhe Karepara ta na? Ani hwnkhe yang tei kisa thango Mohindra para se kwlaio. Obo khe ang samung khaimani jaga ta. Acha. Hwnkhe naido, bini bo yang hwnkha khe kolokma, kongsa debra gwla ta kolok. Hwnkhe yang hwnkha khe mwswk no logo. Omo kisa tisi je phunuk mando. Bini bo naido bwswk lok naidi. Obo oro omo twi khe kwchai thangkha ta. Waisi biya kwchwk kwrwi na? Oro kiting khai duljak tei wngwi thangkha. A bwskango no, omo yesku wngwi tongkhe da na? O biya kwchwk kwrwi khe omo no waisi bwsang thepai rwkha da na? Mo simi se oro tong sibo. Mo yasku khe kwrwi kha ta. Omo khe tam susi yesku hwnwi sinijak na biya waisi, biya se kwrwi ta? Biya kwrwi. Mo hai yaphung kwrwi kha ta. Bai himna rok kosto dang, aro khwrwk kharak rok dang. Himna na haino poja kwrwi rok hwnkhe to aswk dukhu maya, go poja rok twi samung rok khaikha hwnkhe dukhu mano ta. Him maya wngo ta dunogo ulo. Aswk yakung hamya twtwi ang samung khlaimani se ang 9 mas ni bisingo tei 7 mas ni beton maya wngwi tongo, hwnkhe aro rogono ang kosto wngwi tongkha. Bo jaga samung khaino? Ang Mungia block o samung khaio. Sorkari job manjak da nai tamo? Sorkari job ya, ang aro haino ano oroni chairman rokno agi tisai kwlang thangkha, nwng oro phano je block rogo samung tongmani bono khai chadi hinwi borok ano kagoj rok bo rwi kwlangkha. Hwnkhe abo baino khai tongmani ta. Abo se beton manya? Tabuk hwnkhe kosto ono kwlai tongkha. Koi bosor khaikhe buphuru theke nwng oro join rwmani? Ang hapmani hwnkhe 22 tarik 9 mas 2009 o habo. 2009 theke? Hwnkhe koi mas beton manya? Mo mas ni hwnkhe to tabuk September wngkha, 9 mas choli tongo, 2 mas ni mankha. Tei bad baki khe maya kho. 9 mas o 2 mas ni mankha. Hwnkhe tei 7 mas, tei 7 mas ni maya? Tei 7 mas ni jora tongo. O 7 mas khe nwng duty da khlaisa? Khai tongo. Koitin theke koite jora ma khlai? Ang to oro 24 ghonta si romwi mano, horo bo ma tongo, salo bo ma khaio. Nwng beton se mai, rang se mai, hwnkhe tamo khe khlai tongsa? Abo o jephuru kwrwi sukha, kwrwi sukha phuru khe ani Nazir sir khoroksa tongo block o, bobo bono nai atwi mairum sesa phano rohorkha, seni phano rohorkha, atwi kheno charwi tonwi rwkha bono. Atwi bipot kwlai sukha, phuru khe kwrwi sukha ang saka hwnkhe bo rio ta atwi khe. Hwnkhe o 7 mas ni hwnkhe tangwi beton riya, obo magana de thangsinai, na ulo jobwi mannai, tangwi hai khe tonkha ni? Magana de thangnai abo khe ang bo sai maya wngwi tongkha. Nwng swngwi naiya? Sir no samani bo sabo abo to je tabuk to kwtal sir phaikha do. Bo o sir bai ang kok sai maya kho. Hwnkhe je kwcham thangnai sir khe salangkha, phan kwrwini bagwino nono rwi maya wng tongo hwnwi sao. Agi khe borok boroni phan bai rw? Borok agi rwmani khe ang bo sai mansuya, rega ni hoiteno rikhana borok. Agini sir song ta. Nwng bo sai maya na correct boroni theke? Sai manya. Borok bo phan ni ri abo khe ang sai maya ta. Hwnkhe ang to voucher swi sisi ma rio. Bwswk tamo hwnwi ma swi rw? Aro ma rio, oswk tarik ni hoito oswk tarik jora kam samung khai tongo ang BDO saheb ni ades krome ma swio ta abo, abtwi khe swi ma rio. Nwng salo khe tamo ma khlai, horo khe tamo ma khlai? Salo hwnkhe oro nok ma pharnai, tei cha ma swnamnai, coffee ma swnamnai, tei joto tuki taka kam tongmani, abono ma khaio ta. Phungni koitan theke join ma rw? Ang eko 9:30 rogo phai happaio. Hwnkhe tini khe to ang Najib no sajak, ang tini tei phai manliya, ani baba no ration o twlangna nango hinwi sajak. Hwnkhe sarigo koita jora ma tong? Sarigo hwnkhe ang ekota 5ta ni simi ma rom phaio oro. Phungni theke koitan phungni? Phungni 9ta rogo ang oro sokphaikha hwnkhe, sarigo kisa somoi mano, 6ta digi rok somoi mano, ang nogo mamui songcha rok ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhe? Taisa ang block o no phai thupaio. Horo? Horo ma mwrwgo na? Horo ma mwrwgo. Hwnkhe 24 ghonta nini sal sapung, hor sapung samung khlai se 7 mas ni. 7 mas ni beton manya? Maya. Maso bwswk beton mano? Maso 8000 khe rio borok. O char charta, horo 4000, salo 4000, atwi khe hisab romo ta borok. Matro 4000? Hwnkhe obo to kaisa bo to ano borok kwrwini bagwi se o salo to rima tongno, tabuk ani asol hwnkhe horo tongmani se. Ani kagoj rogo sir je ri kwlangmani abo horo hinwi se swijak. Abo se aswk kosto khe khlaima se nwng salo 4000, horo 4000, obo se kosto khe khlai se phuru se beton manya ta na? Manya wngwi tongo. Norok ani nok rok bo nai mano thangwi gana no bisi chalya, belai no chaya o kwlai tongo. Nwng kaijak da? Ang to kaijak ya, tabuk to bihik rok khogwi to tamo sanai ang kaijakjak no. Hwnkhe ang oro jephuru samung khai tongo, hwnkhe ani bihik ano sakha nwng chumna ri maya, kana ri maya, nini omo samung bai ang tongwi manliya, bo o kok gosiwi no thangkha. Acha, pusok ya wngmani bagwi ta na? Hwnkhe to oroni rang bai to ang aswk nukhung bo chalogwi maya no, abo kubui kok no. Ang manliya no hwnma gosikha. O komni bising se tep tep maya. Maya rok wngwi thango, hwnkhe teibo birman kwlaio ta. Atwi wngwi tongkha. Belai no kosto o tongo. Norok joto nai mano ani nok rok bisi chalya gana o no. Joto nai norok proman nai mano ang. Bwsa rok wngliya na, bwsa Ani cherai mangnwi tongmani bo thwi thangkha, doctor rogo bithi charwi manliya wngkha. Hwnkhe jephuru thwinani gana sogwi kha, aphuru hwnkhe ani ration card rok ang bondok rwui GB o twlangkha, haiphano narwgwi manliya wngkha ta. Bwswk bosor rok tonglangkha nini chwrai? Abo puilani hwnkhe? Puilani hwnkhe achai sapta rogo o hospital o no thwikha, achaima jaga no. Sapta tonglangya. Hornwi rok tonglangkha na hospital o no thwikha, tai masa hwnkhe 8 mas o thwikha. 8 mas tonglangkha na? 8 mas tongkha. Puilani khe tangwi thwi, last ni khe tangwi thwi? Puilani hwnkhe abo o jephuru bo khalas wngphuru aphuru no kisa disturb wngkha hinwi doctor rok sao. Hwnkhe ang to aro doctor rok no kunu cha khanina phano ani rang kwrwi do aphuru atwi hai kwlai tongo. Tabukno haino kwrwi. Hwnkhe last ni hwnkhe? Last ni hwnkhe sori hamya wngkha, hwnkhe haino kisa kisa o hospital o twlangwi bithi charwikha, hwnkhe hamya wngwi tongo. Hwnkhe tei kunu khe twlang manliya, hwnkhe bui bai GB rogo twlangdi twlangdi hinjak, hwnkhe ani BPL ration card kaisa tongo. Hwnkhe jesa phano wngsitun chaya phano tongsinai hinwi abono 10,000 rwui bondok rwkha, ang rwui twlangkha. Haiphano narwk manliya wng thangkha ta. Teha doti hwnkhe to hamkamo hinwi sao doctor rok. Aro no ani dukho wngkha. Hwnkhe tabuk khe single no ta na? Tabuk khe single. Nono sabo songwi charwi tong tabuk? Ang nijino songcha o, baba tongo ani sori hamya, bo 6 bosor laikha. 6 bosor lai bo tabuk hamya haino tongwi tongo. Nogo no ang no bono pusi ma tongwikha. Abono ang tabuk hwnkhe ani uansukmani ba sana muchungmani hwnkhe ano o block rogo je samung khai tongo phano masik masik rang rwui rwkhai ang oko khamo taisa hamkamo. Hwnkhe tei khe ano onyo chakri phano sorkari o phano DRW rok phano khai rwkha hwnkhe ang abono hamjakmani, ang abono minister sir no oro tongtwtwi bo bono ang khulumo, bo ano order khai rwkha hwnkhe to ang bansi khamo. Tabuk tei chini oro khoroksa sir tongo, ang bini oro bo thangwi phaikha, o je tribal welfare minister sir ta, ang bo bai bo malaijak, chini Bikash sir ni aro ang thangjak no quarter o. Thangwi bono bo sakha. Hwnkhe bo to sao naiyano naiyano hin sao, hwnkhe bo nainai hinjani no ang khe to ani jora tei ang wngwi tongkha, tei kunu khainani pot nukliya. Tei tabuk ani bihik yakarwi kwlangmani bo ang jala kosto wngwi tongo, tei ani ekdigi kosto twtwi yakung rok hamya twtwi samung khaima bo rang rok maya, aroni bo ang kosto jala wngwi tongkha. Tei ang khe ba mwtwi khe mangda thangsinai, aboni bagwino ang tei kisa phano wngthun hwnwi sorkarno bo sanani muchungo. ani bagwi banchina lama rwthun. Joto digino ang kosto kwlai tongkha, o bwsa mangni thwimani, aboni twibo ang jala bono kosto bono tongo. Hwnkhe joto bai joto bai kosto wngwi ang belaino dukhu manwi tongkha. Abono no ano tei kisa phano naikha hwnkhe ang banchi wano hwnwi asa khlaio. Sorkarno bo ang abono sanna muchungo. Ano tei kisa naithun, ani okorok phano chakri rok phano rwui rwkhai, oroni hoite phano ta. Abono no ang sana muchungo sorkarno bo. O je khlai tong phano thik moti rwthung tena. O je khlai tongmani abono phano mas mas ri tongkha hwnkhe ang tei kisa le ani kosto kati wano. Bini yakung kongsa je tongmani obo bo biya kwrwi ekdom bara, kongsa kolok kongsa bara. Omoni bo bini kosto thangnani phainani, hwnkhe tei kisa o jaga o bono khairokjagwi block o je samung khlai di hinwi part time job rwi rwmani, abo thik moti beton maya. Horo hopung duty khlai se 4000 rwjago. Hwnkhe salo sapung kosto khlai se 4000 rwjago. Horo hopung, salo sapung, total 8000 maso rwmani se, a 8000 suno se tabuk 7 mas ni beton manya bo. Omo swk kosto. Hwnkhe samung khaimani bo rang manya, bini yethek ni bo kosto, rang manya ni bo kosto, bwsa khibi kwlangmani abo bo kosto, bihik bo bono chukya hwnwi yakarwi kwlangmani abo bo kosto. Khe tabuk bupha bura no twi tongmani abo bo hamya, abo bo kosto. Bini jibono kosto no kosto. Boni bagwi no kisa koyo, o jaga o do khoroktham tongo naikolnai, sir Animesh tongo, sir Bikash tongo, sir Komol Koloi tongo. Borok jodi no bono hamjagwi tei kisa rang barima, rang bari rwkha hwnkhe, o samung khaima phano tei kisa thik moti beton rwkha hwnkhe bo hamnai. Abo simi phano bwkha kwchangnai wngthung. Bini abo yakung je phunuk phali yango. Kongsai bachakha hwnkhe achai phuru thik bini abo bo hai. Kongsa hwnkha hwnkhe kolok, kongsa hwnkhe bara. Oro nongkhor ya manno? Mano na do, nongkhor le? Kisa bag twi sidi ta do. Do himlai ta. Omo hai kheno bo kosto khe o Mungia o part time job khaimani 7 mas ni beton manya. Omo hai khe chukya hwnwi no, bihik choli manya hwnwi no bihik bo bono yakar kwlang thangkha, bwsa bo khoroknwi thwikha, bihik bo yakar kwlang thangkha, hinkhe o Mungia kami o je, omo hai kheno bo thangwi 24 ghonta sal sapung hor hopung duty khaimani oro bo 7 mas rang manya. Omo hai kheno tabuk bupha bura bo bisina kwlaijak bosor, bosor, bosor. Tei bachai manphlaiya, obono bo mwrwgwi tongo. Hingkha khe kongsa hingkhe do kisa him phungla? Kongsa khe? Dikhi tei, mo khe mansanai ta. Kongsa khe hai khe sima himnai na? Kwchai miyang thango ta. Hwnkhe tini ni bagwi swnglaichinai jotono hambai.